Selamat pagi teman-teman. Hari ini aku akan memancing di belakang rumah saya teman-teman. Itu adalah sungai Desa Bantengan. Di situ banyak ikannya teman-teman. Ayo kita langsung saja teman-teman. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly. Ini panjangnya kira-kira 2 meteran. Pelampung, ini kail, ini kenu teman-teman. Ini banyak teman-temannya pakai cacing saja teman-teman. Bisa juga jangkrik bisa, terus pakannya jangkrik, cacing, terus udang yang dikupas itu bisa. Strike lagi. Lagi guys. Pokoknya kalau mancing di sini nggak bakal boncos, pasti dapat banyak.
besar guys, besar nih. Ini babonnya keting guys, ada telurnya guys, digoreng mantap. Strike lagi. Pokoknya kalau mancing di sini nggak bakal boncos, pasti dapat banyak. Besar guys, besar nih. Ini babonnya keting guys, ada telurnya guys, digoreng mantap.